Meri tabi basa nuju ngagai kita semua enggau selamat lemai. Begulai baru enggau aku Mara Suji kena ke berita jam 4, 21 hari bulan 11 kitai terus ngagai isi berita. Raban pedagang di Debak dipinta ngerejister diri bagi ngulihka lisin serikat. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Saribas, Mohamad Razi Sitam, perintah negeri udah nyediaka mayuh bengkah bantu ngagai pedagang bagi ngulihka lisin serikat. Razi mega ngansek pedagang berunding sechara kreatif enggau nguna manah ekonomi digital dalam pengawa bedagang. Tu seriris enggau gaya dunya diatu ti benung napi pandemik Covid-19. Iya mega pechaya raban pedagang ti nyereta program nya diberi penau penemu ti beguna ari mayuh bengkah ejensi bank. Pia mega ba dalam pengawa betanam betupi seraya ngerembaika agi pengawa bedagang sida dudi hari. Iya bejaku munyi nya ba program Kus Pengawa Bedagang Taun 2020, Penyungkak Asil Penatai Pemisi Peranak Setempat di Dewan Perpaduan Debak Betong maya Hari Lima. Kus nya diatur kemas Bagian Betong pengelama dua hari. Nangkanka nya kus nya dipasuk 68 iku peserta. Pengerembai kes rabies. Sarawak ngerikuka siti kes nabanka nyawa ti ngaul siku indu ke beumur 16 taun kena 11 November 2020 nyin tadi. Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madah kes rabies pemadu baru nya nyadika semua kes rabies di Sarawak endang kes taun tu. Kes nya kes ti ke-28 kenyau ari virus rabies ditekut ditukuka di Sarawak kena 31 Julai 2017. Iya madah kes dipasuk ke HUS kena 10 November pengudah tabin pengelama tiga hari berunggu enggau ngasaika lemi ba begian tubuh. Kes mega ngayanka ulah ti agresif, bisi kelai aerofobia enggau hidrofobia. Terang iya, asil pansik tetemuka kes nadai sebarang sejarah kena ketup bukui tauka jelu bukai dalam kes tu. Kes semina bisi bekau keramak ke udah suman ba kaki sepiak kanan. Sida sebilik nadai meri sebarang penerang silik bekaul enggau pekara nya. Kes mega bisi nginang empat iku mayau enggau siku ukui. Semua jelu inang nya enda kala diberi tuchuk vaksin tang ditemu gerai sereta nadai ngayanka sebarang kelai kena rampit virus. Doktor Noor Hisham mansutka jaku nya ba siti penerang maya Hari Enam. Perintah ngemendarka pemindah meraka pelilih enggau negeri ti ngaul negeri Zon Gadung berengkah 22 November tu. Tu siti chara dikena ngemanahka baru sektor dagang temuai domestik ti kena empas ketegal Covid-19. Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri pechaya pemutus nya ulih ngurangka pengirau ati pengemeran servis dagang temuai. Iya ngarapka semua rayat kelebih agi di Zon Gadung nguna peluang tu nemuai sechara domestik, kelimpah ti nguna servis ejen dagang temuai enggau servis dagang temuai setempat ke bukai. Nancy mega madahka, standard atur pengawa SOP ti bekaul enggau sektor dagang temuai benung diaduka baru, berindik ari bisi sekeda pekara ubah ke mesti diatur. Pekara tu belalauka sanding penemu ari Komiti Pengelikun Menua. Iya mega madah rintai baru SOP nya dipelaba dibantai tiki di laman web rasmi Opis Menteri dalam timpuh ti semak. Hmm. Tapi itulah tujuan kami nak hmm. membantu rakyat um, kedua-dua pihak lah. Rakyat hmm. yang nak menginginkan nak keluar daripada rumah, hmm. nak melancong balik macam dulu tu. Hmm. Ha. Jadi kita perlu yang penting uh, hmm. Datuk kita perlu uh, pastikan SOP SOP ini hmm. uh, kita patuhi. Kita ni jaga kita. Ini yang yeah. dimaksudkan. Iya mansutka jaku nya ngagai Bernama pengudah nyadi panel dalam program Randau ti dipanchaka terus ari Bernama TV. Sapit Kepala Menteri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing dichiri nyadi pemangku chairman Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak. Nitihka surat berita ti dipansutka kemari, Aum Kabinet Negeri maya 18 November tu tadi udah mutuska sentang pekara enggau Tan Sri James Jemut Masing ti mangku tanggungpengawa nya ari Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Pekara tu berindik ari Datuk Amar Douglas Uggah diatu benung belelak pengelama sebulan pengudah bejalaika operasyen mit di sebuah sepital peribit di Kuching. Nangkan ke nya dalam baum JPBN Sarawak kemari, Tan Sri James masih ngelalau mensia mayuh ngambika seruran ngasika standard atur pengawa SOP ti udah ditetapka Perintah Besai enggau Perintah Negeri. Kelimpah ari nya, JPBNS mega deka ngatur aum kena 22 November tu dikena mutuska status tagang atur pemindah enggau belebas PKPB di Kuching iya nya patut dilanjar tauka enda. Tang ku iya pekara tu ngambi kira ari penyampau kes ti nyadi pengelama dua hari tu. Kitai betemu baru. Aum Raban Ketuai Ekonomi Kerejasama Ekonomi Asia Pasifik APEC ti ke-27 udah mujur nutup program nya maya Hari Lima enggau 21 iku kaban nya besetuju deka bekerejasama ngemunaska pandemik Covid-19. Kerejasama tu nyengkaum pengawa mansik enggau pemansang sereta pengeluar, ngasil sereta nyadung peresa diagnostik, produk enggau servis perubat, terapi enggau vaksin. Ku pemesai APEC dalam siti deklarasyen begulai sama, iya nya Deklarasyen Kuala Lumpur 2020 ti dipansutka pengudah aum nengah chara dalam tali arus nya dipenyadi. Nya alai ekonomi APEC deka ngemeratka sentang sains, teknologi enggau inovasyen laban tu elemen ti patut dikemerat dalam nyumanka pasca Covid 19 di menua tu. Raban ketuai mega belematika sentang pengawa nguna akses ti muntang ke alai vaksin nya likun dikena, bekualiti, ngasi sereta ulih diempu enggau mega timbal perubat ke bukai ke chukup beguna bagi nyaga pengerai enggau pengelantang rayat kelimpah ti meransang inovasyen. Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK ngangkat manah tikas palan penyuman penagih narkotik PASPEN sukarela di serata menua. Tu dikena meri peluang ngagai orang ke gian dadah datai secara volunteer ke palan nya. Ku Direktor AADK Datuk Seri Zulkifli Abdullah, PASPEN sukarela chukup beguna meransang mayuh agi barang sapa ti bisi napi penanggul tepejuh dalam isu gian dadah datai secara volunteer. Ku iya, asil pansik mandangka sesiku orang ke datai secara volunteer ke endur nya gerai dalam timpuh lebih lama. Sida datai ketegal inisiatif diri empu bejalaika program perubat ke bisi disediaka ba palan nya. Selain daripada penambahbaikan dari segi modul, apa yang kita lakukan di sini adalah juga makeover lah kepada program rawatan dan pemulihan, termasuklah kepada infrastruktur dan lain-lain kemudahan lah. Jadi ini berlakulah penaik tarafan kemudahan yang terdapat di pusat-pusat pemulihan sukarela, termasuklah di Puspen Sungai Besi ini, dan sesuai dengan status kemasukannya secara sukarela. Iya bejaku munyi nya ba pengerami ngelancharka modul Anjakan Kepulihan Pendekatan Sukarela AADK di Puspen Sukarela Sungai Besi. Ku iya madah agi, proses ngemanahka tikas infrastruktur ti mungkur 11 Puspen Sukarela di serata menua udah berengkah dipejalaika bagi taun 2020. Pengawa tu begunaka ungkus kira-kira 500,000 ringgit lalu perintah ngemendarka AADK neruska kereja ngangkatmanah nya nyentuk ke taun baru. Penyampau 3 juta ringgit duit turu dikemendarka dikena bejalaika pengawa nya. Iya madah agi, naka diatu 19% tauka sama enggau 800 iku benung diperubat ba Puspen Sukarela di selampur menua. Palan tu mega udah netapka tagit deka nambahka penyampau nya lebih kurang 30% ba taun baru. Bedagang siti chara ke ulih mantu komuniti ngulihka asil penatai bisi. Sekali ke bedagang secara mit tauka besai, lalu perintah bisi nyediaka bantu enggau program dikena mantu pedagang setempat. Berindik enggau nya, Opis Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti KPWKM deka ngelala pedagang orang indu ke ulih disarap dalam program baru ba pun taun baru. Sapit Menteri Opis nya Datuk Siti Zailah Muhammad Yusof madah raban pedagang orang indu deka diberi latih enggau sereta modal pinjau ke ulih ngerembaika agi dagang sida dudi hari. Iya madah program nya deka dipejalaika enggau kerejasama mayuh opis menteri baka Opis Menteri Komunikasyen enggau Multimedia ti nguna ungkup ba baruh agi belanja 2021. Kena 12 November ke udah, Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti, Datuk Seri Rina Muhammad Harun madah, opis nya deka mantu raban orang indu enggau indai tunggal. Tebal agi sida ke tekeruga ketegal pandemik Covid-19 nengah siti program ti deka dilancharka kena bulan Disember tu. Berebak enggau nya, iya madah agi 31 program Kembara Prihatin Negara ti ngangkatka rambai jaku Tautan Sepakat Membantu Rakyat udah diatur. Program tu ngaul semak 800 iku peserta di selampur menua naka ke diatu. Kelimpah ari nya, ku iya, program nya disadang meri penguntung ngagai sejuta iku peserta. Program nya dipejalaika tetiap minggu nengah servis perintah ngagai rayat ti mungkur 108 pelilih serata menua. Tuju iya dikena nambahka penyakah pengawa ngenataika servis ngagai komuniti. Iya mansutka jaku nya ngagai media pengudah nyuaka pemeri ngagai raban tuai umur maya Hari Enam. Berita nya tadi ngujung ke Berita Iban jam 4. Terus ke pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Maria Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih enggau salam Sarawakku sayang.